Moi drodzy, witam. Po pierwsze, ja jest Niklaus, a to jest Escape from Doodland, czyli taka platformówka w bardzo zwariowanym, kwasowym, dziwnym świecie, rysowanym długopisem na kartce zeszytu w kratkę, czyli prawdopodobnie na lekcji matematyki. Ponoć trudna platformówka, czyli idealnie coś nie do mnie. No i tak, polska gra to jest. I tu, no zresztą do dzieła, co ja wam będę gadał. Zobaczycie. Trochę jak Rayman, trochę jak... jak się nazywała taka trudna platformówka, niedawno wyszła w takim stylu starych kreskówek. W dwójkę można było grać... Cuphead, tak. Pierw taki trening. Że po prostu chodzi o to, żeby biegnąć. Na spacji się skacze, jak można się domyślić. Można też skakać podwójnie. O, spaliłem się. A, imię pożar. Jak już na treningu ginę, to niedobrze znaczy. Można się wspinać, jak w Asasynie. I zbieraj zapałki, aby móc podpalać bąki. Możesz je kupić w sklepie. Można o, wpadłem. Ale można podpalać bąki i dzięki temu skakać wysoko i daleko. Także tego nie było nawet w Battlefieldzie. Jest wspinanie jak w Asasynie prawie. Ej, czemu mi tam wpadł? Naciskałem D. Kurde, jeszcze raz. Bo można też się w górę na tym bąku wybączyć. Dobra. I na E można potwora ogłuszyć bąkiem. I wtedy on nas zostawia. Musicie przyznać. Oj, no i można się bąkiem również wyszczelić w górę. I zbieraj fasolki, zielone fasolki, żeby zdobyć więcej złotych fasolek. Welcome to Doodland. No i to właśnie na tym to polega. Także możemy to sobie bez kozery sprawdzić. Trudny, trudniejszy. Są tylko dwa poziomy trudności. Trudny i trudniejszy. Spróbujemy pierw... Aha, to jest to tylko już normalnie z punktami. Ej, czemu on nie chce mi skakać? O. W tle tam jakaś akopalica. O! Ten z wusztem na patyku. No faktycznie nie jest to łatwe. No ale skacz! Kurde. To będzie jeszcze gorsze od Cupheada, mówię wam. O kuźwa. Meteory! Ej, ciężkie. By się od tego malowanego tła miesza się w głowie. I się bardzo traci ta postać w oczach. Ale są moje ulubione kolory. Niebieski, taki fioletowy i czerwony, pomarańczowy. A! Checkpoint.
A! Tak, kolorystyka długopisowa. Fajny hopek. A! Idzie potwór. O, dzistu... Ej, dzistłem mu w twarz. Czemu mnie nie przestał gonić? Ciekawe, ile oni to rysowali. Kurde, nie wiem, ale to jest serio trudne. Przez to, że się, mówię, mieni się w oczach. Mieni się w oczach. I kurde, można dostać... pierdolca oczów. Jeszcze te meteory lecą. No. Kurde. Mało responsywne sterowanie. Czy ja wiem, to jest trudne po prostu. Może w to napadzie idzie grać. Nie próbowałem jeszcze. Jezu! Nie! Dzistaj! Nie mam zapałek! Aaaa! Potwór ma zeza. Moja postać też ma zeza. I ja też. Ała! Nie wiedziałem, że na tym się też idzie skuć. Siema zgryw. Kuźwa, jakie to jest oczojebne. Pamiętam, jak kiedyś w podstawówce pani się mojego kolegi zapytała, jaki to jest kolor. I on był taki wyrazisty. Kolega powiedział, że to jest kolor oczojebny. O, tuńczyk! Dziękuję. Szalom to już 3 lata geszeftów. Dziękuję Polecam za użytkownika. 3 lata geszeftów. Pozdrawiam się na kolejne 3 lata, polecam. Jezu, pierony wyłażą z ziemi, znaczy ze chmur, bo my są w chmurach. Dzistej! Patrzcie, jakie tu dynamiczne światy są. Nie! Pierdy mi się skończyły. Znaczy, pierdy mam, zapałki mi się skończyły. Jest! Ale to było, kurde... To było serio ciężkie. O Jezus, jak oczy bolą. Ja bym sobie musiał zmniejszyć jasność na monitorze, bo... Masakra. Nie mogę się odpalić, bo padało. A może? Ja bym już takie sztormówki musiał mieć. Trudniejszy. To dobrze opisuje te poziomy. A, tu jeszcze nie idzie wpaść do dziury.
Ja go omamię. Słodkim gistem w twarz. Jeszcze wyłażą jakieś beboki. Jakieś kurde ryje. Ja pierdzielę. Mi to przypomina levele niektóre z Kapitana Pazura. Na pewno kojarzycie Kapitana Pazura. A, zagapiłem się na ekran i wpadłem teraz do góry. Kuźwa, pierdłem mu, ale wpadłem. Siema, Pawlos. W ogóle jakby ktoś to słuchał nie patrząc na ekran, typu na przykład pierdłem mu w twarz, albo nie mam zapałek, nie mogę podpalić pierdół, to by pomyślał, że to jest... że tu się dzieje coś zgoła innego. Ja pierdzielę. I ciul, prosto do dziury. Pato stream. No lekko. Takich rzeczy w takim natężeniu to nawet na urzędniczej nie było. Łup. Chorosz. O jest. Co dają zapałki? No podpalasz nimi gisty, w sensie bąki się podpala. Można dzięki temu albo zrobić taki daleki skok, albo pierdnąć w twarz potworowi, co nas goni. I już nas nie... Zagapiłem się. O! O! I już nas nie goni. To są checkpointy. Ten łysy pan z listkiem figowym to jest punkt kontrolny. Kuźwa. Dzistej! Super. Kurde! O jest. Kiedyś platformówki były łatwiejsze. No nie, ale tu spaliłem. A tam w tle jaki kurde. Ja pierdzielę. Masakra. Krótkie są te etapy, na przykład w porównaniu do Cupheada, ale kurde są ciężkie. Aha, to muszę wykupić za 3 fasolki. A co jest w sklepie? Aha, czyli 1 złota kosztuje 7 zwykłych. Tu mamy też skiny, trochę tak jak w Raymanie. O, tu jakaś Uma leży, bardzo ładna z twarzy. Siema Frekton.
ale nie stać mnie nawet na te. Czyli trzeba po prostu lepiej... trzeba zbierać ich więcej podczas przechodzenia poziomów. No właśnie, git good. I wtedy można odblokować kolejne, a ich jest tutaj sporo i będą na pewno ciekawe. Dobra, spróbujemy jeszcze raz ten. A, na trudniejszym jest plus fasolka. Spróbujemy na trudniejszym. O! Kurde. No to już w ogóle będzie... Siema paszteciarz. Ty kurde! No nie! Pierdłem mu! Byłem prawie w połowie. Tak, nie ma checkpointów. Kurde, jak to tu przeskoczyć? Najwyżej cisna. No, ale kuźwa. No. Nie, to jest... Ja tego nie przejdę na tym trudniejszym jeszcze poziomie. Kurde, trudne. Spróbuję to jeszcze raz tak. I nie wiem, czy ten potwór nie leci szybciej. Kurde, nie, ominąłem. Nie, ja chcę jeszcze raz. Bo ja muszę się teraz skupiać, żeby zebrać. O! Ale tamten to ja nie wiem, jak wziąć by było. I tu mamy tylko... tu mamy mniej życia. Tam się na 2 hity złaziło. Tam też nie wiem jak. O! Dobra. Tam! A. To jest kurde... masakra teraz. Siema Eslak.
Gierka wygląda bardzo fajnie. Ten styl graficzny mi się super podoba, ale mi się już stopy spociły. Ja już mam atak nerwicy, a nie powiem gorzej, bo mnie zaś zdemonetyzują. To jest do raczej ludzi, co lubią takie gry typu Dark Souls. Ja już sobie muszę okno uchylić, bo ja już czuję, że miażdżyca nadchodzi. Tak, nie są mega stresujące. Wcale nie. No jak tu wskoczyć tam? Jezu. Ostatnie podejście. Kuźwa. Oh my gosh. Dobra, mamy 3 złote fasolki. Mogę sobie wykupić level 3. Pokażcie to. What the fuck? Co tu się dzieje? Jeszcze raz. Kuźwa! Ja już nie umiem początku nawet przejść. Nero. To jest Nero wersja, kurde, mutant. To jest Białystok chyba.
Nie! Prosto do macek! Muszę, aby spróbować przejść ten level. Wow. Gdzie on mnie tam wysznupał? Ja myślałem, że ja się schowałem w tym. Wełonym. Aha, bo... Kurde, tu się wracać nie można. Jeszcze raz. Ja pierdzielę. Ale oczy bolą. Dobra, ja muszę zobaczyć jeszcze, jak wygląda 4. level. Kuźwa. Dobra, styknie, bo mi oczy wypłyną, a nie chcę też psuć zabawy ze wszystkiego. Także moi drodzy, polska produkcja Escape from Doodland. Bardzo ciekawa, bardzo ciekawy design. Bardzo podobający się, ale przy tym gra jest nawet jak na platformówkę. Jest ciężka. Jest ciężka. Ja bym ją tak plasował właśnie gdzieś tam, gdzie... Może nie jak Meat Boy, no ale Meat Boy to jest już gra skonstruowana z myślą o tym, żeby przyprawiała o kołatanie serca ludzi. A to bym tak plasował mniej więcej tam, gdzie Cuphead. W każdym razie polecam, gra na Steamie już dostępna, albo jakoś bardzo za niedługo. Nie powinna być jakaś super droga, także no. To tyle. Dziękuję za uwagę. To był Niklaus, Twitch TV, Niklaus Pieron, Niklaus, Instagram, Niklaus, Facebook, Niklaus, zostaw suba, Niklaus, łapka, Niklaus. Mam nadzieję, że boty YouTube'a wyłapią i wyeksponują dobrze. Niklaus Pieron, Niklaus, Ślązak, Mikołaj, Niklaus z Bytomia, Bytom, Górny Śląsk, Niklaus, Oberschlesien, Niklaus Pieron, Niklaus, Twitch TV, Niklaus, Instagram, Niklaus, Facebook, Niklaus.